Зӕгъай ды. Видимо, цӕмӕ зӕгъыс, уый зӕгъай. Уый, уый раст фарста у. Ерыз изӕрӕй хӕрынмӕ ӕз фӕкӕнын, ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсын, кӕд ӕрбацӕудзӕни мӕ иумӕ сбадӕм, иумӕ бахӕрӕм, иумӕ фенхъӕлмӕ кӕсын. Уый уый это уый не схоныс ды? Отсюда уже можно делать выводы. Зӕронд ждам дӕр. Зӕронд ждам, наоборот, по-моему, это дӕр у. Кӕрӕдзиуыл тынгдӕр, Хуыцау дӕр вӕййынц, о. Мӕнӕ хистӕр дӕр чи у, Ирузӕй секъӕйттӕ кӕмӕн нал и, загътой дохтыр аппазан, дыууӕ уды кӕрӕдзийӕн цы фӕуой, уый ничи. Мӕ уый раст у. Уӕдӕ мӕнӕн ӕрӕзӕгъут, куыд базонгӕ стут, кӕм базонгӕ стут, цы уавӕрты? Ме ды зӕгъдзынӕ ӕви ӕз радзурон? Уый ды дӕр зӕгъ. Ӕз дӕр ӕй зӕгъон. Ӕз радзурдзынӕ. Молодой лӕппу уыдтӕн ӕмӕ комсомолы куыстон. Ам Змейкӕйы? Ам Змейкӕйы. Ӕмӕ стыр комсомольский организаци уыди, стыр. Мӕ сӕ иу кӕддӕр ма ластон экскурсимӕ. Мӕ мӕнӕй дӕр аластон Симӕ мыртӕ ма уӕд рухсаг уӕд мӕ Симӕимӕ. Ну, афтӕ фӕзонгӕ стӕм скъолайы. Уый размӕ дӕр ӕй уыдтон, зыдтон, фӕлӕ ахӕм йӕ нӕма уыди близкий, цӕст нӕма ӕрӕвӕрдта адӕймаг афтӕ уыд. Фӕлӕ уже уже почаще иу куыста, уымӕй куыстмӕ куы фӕцӕйцыдтӕн, уый дӕр рацӕуӕд. Мы та-иу фембӕлдыстӕм, хӕрхӕмбӕлд фестӕм. Стӕй кӕддӕр-кӕддӕр выборный кампанимӕ дӕтты уыдис ӕмӕ агитатор уыди, уыди мӕ нӕ дуармӕ бады нӕ мадимӕ мӕ ай ӕрбауад. Ме нӕ мад федта афтӕ, эх, ай дам чындзагӕн хуайджыгӕн афтӕ бакодта. Мӕ мӕм дзуры, дӕумӕ дзурын, дӕумӕ хъусыс, мӕ мӕ зӕрдӕ фехъуыстон. Афтӕмӕй сӕ сӕвӕрдтон ӕмӕ 1972 аз уыд. Бахъуыддаг кодтам, нӕ цард баиумӕ кодтам, ӕмӕ уый абонмӕ цӕрӕм иумӕ. 47 азы студент. Уже 47 азы точно. Уже баз... Ӕрыгон адӕм сӕ сӕрд куы баиу кӕнынц, уӕд сын ӕнцон сӕрд никуы вӕййы, уӕлдайдӕр патриотонӕй. Сымахӕн куыд ссыди уӕ сӕрд? Ердын мӕхи цард раздӕр дын зӕгъдзынӕн, мӕхи цард хорз нӕ уыдис. Уымӕн дӕр дӕ хуыздӕр нӕ уыдис, уымӕн может ӕвзӕрдӕр уыдис. Фӕлӕ мӕхи тыххӕй зӕгъдзынӕн, дӕр тӕккӕ йӕхӕдӕг дӕр зӕгъдзӕн йӕхи тыххӕй. Мӕ фыд куы фӕзиан, мӕ 15 азы ис, мӕ 15 азы райдыдтон колхозы кусын, алы куыст дӕр кодтон. Шофыр, трактористӕй дӕр ба прицепщикӕй райдыдтон раздӕр кусын трактортыл. Трактористӕй дӕр бакуыстон, шофырӕй райдыдтон кусын, комсомолы райдыдтон кусын. Цы нӕ куыст бакодтон, суанг колхозы сӕрдары онг, ахӕм нӕ баззад еды. Мӕ иунӕг хатт ӕддӕмӕ заявление никӕд ныффыстон, куыстмӕ мӕ райсут. Дыккаг заявление та ныффыстон, же пенси куы рацыдтӕн, уӕд Уӕртӕ иу ран иу предприятийы ме рдхорд куыста, япойнӕгтимӕ совместный предприяти скодтам, уымӕн йӕ хӕдивӕг уыдтӕн зам генерального директора совместного советско-японского предприятия. Мӕ уыдис диссаджы предприяти, диссаджы хорз куыст. Цы нӕ куыст бавзӕрстон, ахӕм хъӕуы мидӕг ахӕм нӕ баззадис. Куыннӕ зӕгъын, йӕ гыццылӕй ахӕм бирӕ зӕгъинӕгтӕ, фӕлӕ уыдон ӕгӕр сты дӕргъвӕтин ныхӕстӕ. Фӕлӕ зындзинӕдтӕ бирӕ баййӕфтон. Ӕххормаг иу эпизод зӕгъдзынӕн ахӕм эпизод. Мӕ фыдыфсымӕр фӕкуыста мӕнӕ мах цас фӕцардыстӕм, уыйас сӕрдарӕй фӕкуыста колхозы. 47 лет. Авд ӕмӕ дыууиссӕдз азы. Мӕ уый хистӕр уыдис мӕнӕй. Ӕмӕ нӕхи къласӕй мӕ уроктӕ куы фесты, уӕд-иу ралыгътӕн, ӕмӕ уыдон къласмӕ бацыдтӕн, ӕмӕ ӕрбадтысты, ӕмӕ цыма уыдонимӕ ахуыр кӕнын афтӕ. Мӕ иумӕ разыстӕм, иу кӕддӕр ӕрбадзыстӕм, ӕмӕ нӕ фыдымад арахъхъаг фыцы. Бадзыстӕм, ӕмӕ къуымты зилӕм, мӕ нӕм къӕбӕр дӕр нӕ, цы бахӕрӕм, уый нӕм ницы. Йӕ цурмӕ бадзыстӕм ӕмӕ кӕуӕм, нана, цы бахӕрӕм, исты ма нӕ мӕ дам ын ӕрцаг кӕнон, ныр чындзытӕ та кусынмӕ. Уым ба уыцы рӕстӕджы алчидӕр къӕпиимӕ быдырмӕ кусынмӕ цыдис. Мӕ дыууӕ сӕрдары ус дӕр ӕмӕ НКВД-йы хицау ус дӕр къӕпиимӕ рувынмӕ уыдысты быдыры. Хӕйттӕ нӕ, фӕлӕ трудодентӕ куыстой. Ӕмӕ уын цы акӕнон, ер чындзытӕ кусынмӕ сты, мӕн та не вдӕлы арахъхъаг фыцын абон дӕр дӕр талынджы фестад ӕмӕ мӕгуыр дӕр йӕхӕдӕг дӕр ӕххормаг. Мӕ уӕд она сообразила быстро, мӕ нед иу къусы еда кодта. Арахъхъаг куы ауазал, цъар нӕ сӕвӕры уӕлейы, надхоредӕй. Мӕн уыцы цъар фелвӕста. Ӕмӕ мел цӕхха кодта. Мӕ дзӕбӕх дынджыр къус уыдис. Мӕ йой ахӕм зыд хӕрд бакодта, мӕ абон дӕр ма йӕ ад мӕ дзыхы ис, ахӕм хӕрзад хӕринаг уыдис. Фыццагӕй куы федтай, уӕд дӕ зӕрдӕмӕ уайтагъд фӕсырд. Руслана, уый куыд зоныс, ӕз дӕр куыстой дӕр депутат уыди, ӕз дӕр уыдтӕн депутат, мӕнӕ местный еды. Мӕ афтӕ куысты все. Даже афтӕ, ну и просто здравствуй, до свидания. Даже у него он с другой встречи, ӕндӕр чызг ын уыди, это самое. А потом фӕстӕ вет кодта. Райдыдта уӕд. Мӕ мын стӕй загъта, давай нӕ цард баиу кӕнӕм. Ма хъуыды кодта, мӕ хо дӕр мын загъта, значит, уый, видимо, доеду, дамонд у. Ӕмӕ дам уже рӕстӕг дӕр цӕуы кӕны, мӕ дамонд ссар. Уӕдӕ дӕ аххос уыди адбит скодтай. О, адбиттӕ скодтон. Уый уыди 12 ноябры, и мин фарса уыдай дыккӕгӕм азы. Вот. Уӕд мыл цыди 70 азы. Зато уыдтӕн за границей дӕр уыдтӕн. Венгри по путевке ацыдтӕн. Стӕй алы аз дӕр денджызы былмӕ цыдтӕн мӕ ме мбӕлттимӕ. Стӕй уже дыууӕ азы, цыппар азы куы акуыстон, уӕд бацыдтӕн Пятигорскы иннӕтӕт немецкий факультетмӕ. Ам фӕдӕр факультет русского отделения уырдӕм. Уый фӕстӕ сывӕллӕттӕ ме третий курсы сывӕллӕттӕ дӕр кӕмӕн ныууагътай мад, мӕн нӕ уыди ме фсинӕн дӕр кусын хъуыди, хуын цӕмӕй пенси бакуыстай. Ӕй вот ныууагътон. Ну, афтӕ ӕртӕ курсы фӕдӕн, свободный адӕмӕн ххуыс кодтой, риучи заочно исын сӕ контрольнитеттӕ. Дӕрдӕ ма, цыдӕртӕ ма дзы хъуыды кӕнын. Хорз зонынджынӕдтӕ дӕ. Цы балӕттӕ та уын Саули? Ӕртӕ. Дыууӕ лӕппуимӕ чызг. Чызг фӕцис медучилище фельдшерский. Уый фӕстӕ мӕ Нальчикы сахуыр кодта это, торговый. Университет имени Сан-Марино. Торгово-экономическое и банковское дело. Уыцы отделение фӕцис. Хистӕр лӕппу фӕцис сельхоз, уый дӕр зооинженерный, фӕстӕ та фӕци юридический. Кӕстӕр Марат чи фӕци фыццаг медакадеми фарм, стӕй та фӕци дыккаг специальность райста юриспруденци университеты. Сӕ дыууӕ дӕр, се ртӕмӕ дӕр идӕгӕ дипломтӕ. Циндзинад уыдис ӕмӕ мӕнӕ нӕ цот чи сты, нӕ цот, уыдон нын хорз хирауадысты, уый нӕ циндзинад уый у. Ме хорздзинад уый цӕмӕ гӕсгӕ нын хорз рауад. Иу дӕр мын дзы лӕппутӕй тамако нӕ дымы, иу дӕр дзы нуазгӕ нӕ кӕны. Иу дӕр дзы мын афтӕ йӕ исты фыдамитеттӕ кодта ма кӕн ахӕм нӕ рауад. Ӕртӕккӕ дӕр абон дӕр мӕнӕ хистӕр куы загъта, пенсийы уже пенсионер у. Ӕмӕ дӕс сахатӕй фӕстӕмӕ хӕдзары куы нӕ вӕййы, уӕд ма уӕд мах фынӕй нӕ кӕнӕм. Цалынмӕ мидӕмӕ ӕрбахиза, уӕд ма мах дӕр канд уый нӕ, фӕлӕ се ртӕ дӕр. Мӕнӕ чызг хистӕр у, мӕ ды уыдис Краснодар. Махӕн переживать фӕкодтон, ӕмӕ 24-го мӕ уӕд рахызтӕн ӕмӕ рабадтӕн ӕмӕ нӕй, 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 уалынмӕ. В 6 часов, без малого, без 26, телефонный звонок, уже ам дӕн хъӕуы. Вот ауадтӕн светтӕ сыгътон ӕмӕ ӕрбахызтис уый уыдон сты нӕ хорздзинад. Ӕмӕ мын ахӕм рӕсугъд цоты цот кӕй и, уый та ноджы хуыздӕр. Нӕ хур, зӕрдӕйы хур, уыдон сты. Это единственная радость, куда я зӕгъон в жизни, кӕстӕры кӕстӕр. Ерденер довольно загътон, фараст внуккӕн ис, фараст. Мӕ сӕйвӕй се нӕ рӕсугъддӕр ӕмӕ хуыздӕр. Рӕсугъд уымӕ ӕмӕ нӕ зӕрдӕйӕ. Цы кӕнын хъӕуы, цӕмӕй ахӕм гъдауджын ма хӕдӕрцӕуӕг кӕстӕртӕ схъомыл кӕнын? Ирон ахӕм баззадис, уис хуылыдзӕй куы не ртасын кӕнай, О, уӕд хусӕй нӕ. Уӕд уже куы бахус уа, уӕд уже сӕтгӕ кӕны. Мӕ райдайӕнӕй мӕнӕ куыд фӕдзурынц, раджы-иу нӕ мадӕлтӕ, нӕ фыдӕлтӕ фӕдзырдтой гуыбынмӕ надо воспитывать гуыбынмӕ. Стӕй мӕнӕ скъоламӕ куы бадзысты, загътон, искӕд мӕм дзырд куы рхауа, нӕ фехъуыстон ма зӕгъут, нӕ уын ӕй ныббардзынӕн. Хъуамӕ ӕз мӕ сӕр бӕрзонд хӕссон, цӕмӕ хъуамӕ. Къух никӕд систам, нӕмгӕ никӕд кодтам, фӕлӕ дзыхӕй та дзыхы ныхас. Ныхасӕй амыдтон. Нӕ. Мӕхӕдӕг дӕр. Мӕнӕ Бати Руси Тамикка кӕддӕр мӕ дыккаг астӕуккаг чи мӕнӕ йӕ пьеси чи рӕзи мӕ. Мӕн йӕ зыбылтӕ кӕддӕр ракъӕрцтӕ кодтон ӕмӕ кӕугӕ нӕ кодта, фӕлӕ куыд кодта, афтӕ мӕ зӕрдӕ сунгӕги мӕхицӕн мӕ фӕстӕ къухы дуар систон. Фӕзӕнц над ницы у, кӕрстам цӕгъдай, хъуынджындӕр кӕн, афтӕ фӕзӕнц ирон адӕм. Дзырдӕй, ныхасӕй, гыццылӕй ма амонын хъӕуы, действительно. Гыццылӕй куы нӕ амонай, стылдӕр кӕна, уже все, уӕд нал ӕртасдзынӕ. Стӕй ма хӕдзары дӕр ме фсин дӕр уыди, уый дӕр сын амыдта, это тоже плюс. Куыд кӕнын хъӕуы алцыдӕр, все. Уымӕй зӕгъӕм, хистӕртимӕ сӕрмӕт дӕр койдо дӕр. Уӕдӕ цы у? Уӕдӕ, нӕдӕр ма мын гас куы уаид. Куыд дорын хъӕуы сылгоймагӕн, цӕмӕй бинонты хсӕн зӕбӕх Сылгоймагӕн? Дорын хъӕуы нӕлгоймагӕн, цӕмӕй... Сылгоймагӕн, например, мӕ чындзӕн радта мӕ чындзӕн. Хъуамӕ, допустим, йе хсӕн исты ныхасы фӕстӕмӕ дзурын не мбӕлы. Уый, уый куыд у? Чошки нӕлгоймаг уӕддӕр хистӕр афтӕ нӕу? Стӕй кӕрӕдзимӕ, кӕрӕдзийыл уӕ дзырд куы нӕ мбара, уӕд цард дӕр нӕ ацӕудзӕнис. Мӕ кӕрӕдзи хъуамӕ ӕмбарат, йӕ зындзинад дӕр ӕмбарай, мӕ йӕ дӕр ӕмбарай. Мӕ уӕд уже цард нормально цӕудзӕн. Тхемӕ это уый зыдтон мӕхи мад мӕ фыды. Мӕ мад уыди дыгурон, фӕлӕ Лабӕйы ӕрдыгуронӕй ничи зыдта. Мӕгуыр йе ног чындзӕй дам мын афтӕ загъта, йӕ фӕнсумӕ дам рудзгуытӕ ӕрбахгӕ, мӕ рудзгуытӕ нымбӕрста цы Мӕ телӕумӕ кӕуы, мӕ мӕ фыд ӕрбаййӕфта, дам, цӕмӕ кӕуыс? Цыдӕр мын загътой, мӕн загъта, ради бога, уырыссагау ӕнцон нӕ ӕмбары. Нӕлгоймаг куыд хъуамӕ дара йӕхи? Ӕз тамако дымдтон. Фондз ӕмӕ дыууиссӕдз азы тамако фӕдымдтон. Ӕз мӕ кӕрты дӕр тамако никӕд бадымдтон. Мӕ мады цур тамако никӕд сдымдтон, мӕ сывӕллӕтты цур дӕр тамако никӕд сдымдтон. Азтӕ цӕхӕрадоны бадымдтон, кӕнӕ уынгмӕ азтӕ бадымдтон. Сывӕллӕттӕй мӕ куы ничи фена, афтӕ. Уый фӕстӕ исчи уӕд мӕм афтӕ куы зӕгъа, мӕ ды куы дымдтай? Сывӕллон пример исы, дӕнцӕг исы йӕ ныййарджытӕй, йӕ ныййарӕг мад ӕмӕ фыдӕй. Уыдонӕй цы уыны, йӕхӕдӕг дӕр уый уыдзӕн. И на сегодняшний день ӕз кӕсын ӕмӕ сӕ цотӕн дӕр уыдон дӕр афтӕ сты. Ма хылтӕ никуы кодтат? Кӕрӕдзимӕ нӕ фӕтӕргой стут? Мустӕ куы нӕ фӕкӕны, уый дӕр ӕмӕ фӕлӕ хылтӕ нӕ кӕнӕм. Фӕлӕ хылтӕ хӕлттӕ дӕр ма уӕлӕ скъаппы тӕбӕгъы дӕр ма куы базмӕлд сӕхӕдӕг. Фӕлӕ ахӕм ӕддӕ нӕ уый Хуыцау бахизӕд. Уый дӕ сывӕллӕттӕн пример ӕвдисыс, куыд цӕрын хъӕуы ӕмӕ куыд кӕнын хъӕуы дарддӕр. Ныртӕккӕ сты ахӕм молодежон скуыд сты. Мӕн ӕрдӕбонӕн мӕ Нӕ сӕ фӕнды бинонтимӕ цӕрын нӕ уарзынц. Ӕрдӕбон иу передачӕмӕ кастӕн нӕхи горӕтӕй. Ӕмӕ ӕмӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд иу сылгоймаг ахӕм йӕ дӕсныйадӕттӕ фӕкодта ӕмӕ, дам, ӕртӕккӕйы фӕсивӕд чындзытӕ ӕмӕ, дам, куы смой кӕнынц, уӕд сын, видимо, хӕдзары дӕр ницы бацамонынц. Мӕ куы рбацӕуынц йедмӕ лӕппуйы хӕдзармӕ, уӕд мӕн хицау нӕ хъӕуы, мӕн ӕфсин нӕ хъӕуы, мӕн хъӕуы хицӕн фатер, хицӕн цӕрӕм, мӕн уыдон нӕ хъӕуынц, зӕгъгӕ, ахӕм передача йе рдӕггӕ. Мемӕ ахӕм лӕмбынӕг фӕкастӕн, мӕнӕ мӕ куы рбаййӕфтат бадгӕ, уӕд иумӕ кастӕн. Нӕ, афтӕ зӕгъӕн нӕ мах никӕй хъӕуӕм. Тынг дзӕбӕх чындзытӕ нын ис. Ер Тамерлан хистӕр у Туаты сиахс, йӕ хотаг сиахс. Кусынмӕ йӕ рабон бухгалтерия кусӕртӕ йӕ хоты. Ӕмӕ зӕгъӕн нӕ фестадмӕ ер митравӕрд уыди, уӕд миттӕ хавы кӕрт уже марст вӕййы. Нӕ рацыдмӕ уже хӕринаг дӕр цӕттӕ, хъарм, все сывӕллӕттӕ сӕ рарӕвдз кӕны ӕмӕ сӕ арвита. Йӕхстӕй та йӕхӕдӕг ацӕуы кусынмӕ. Иннӕ чындз та горӕт цӕры. Уый дӕр афтӕ. Иу мӕнӕ раджы больницӕйы уыдтӕн ӕмӕ иу мӕй уым фӕдӕн. Иу больницӕйы нӕ уыдтӕн, фӕлӕ иу ӕртӕ больницӕ афтӕ. Ӕмӕ ахӕм бон нӕ уыдис, ӕмӕ иу фыццаг иу бӕрӕг кодта, иннӕ бон та иннӕ бӕрӕг кодта, ӕмӕ через день Марат бӕрӕг кодта йӕ сывӕллӕтты йӕ бинон йӕ бинойнагимӕ, иннӕ бон та иумӕ хистӕр лӕппу бӕрӕг кодта афтӕ. Мӕ внуктимӕ. Мӕ мӕнӕ лӕппу дӕлӕ бады хистӕр лӕппу мӕнӕ хъусы. Уый телефонӕй постоянно дзуры, дед, куыдтӕ, дед, куыдтӕ. Гыццыл чидӕр та дед, Уколтӕ дын кӕнынц, рисыс, рисы ма дӕ къах, рисы ма дӕ къух. Ахӕм взӕр зӕгъӕн нӕй, никӕмӕй нӕ хъаст кӕнӕм мах. Стӕй ма нӕхи бон змӕлын у. Ис мын зӕхх, дзӕбӕх зӕхх, стыр зӕхх, цӕхӕрадон ӕртӕ. Мӕ мын уалдзӕгмӕ уже цӕттӕ у. Хуымӕй къахгӕ скодтон, нӕд садзгӕ ныккодтон, цыдӕриддӕр ӕмбӕлди, уыдон. Нуры йӕ хъӕдындзӕй уже хӕфтысты, бедысты. Единственное, ӕрма мӕнӕ куы фӕхъарма, уӕд мӕ картофтеттӕ, хъӕдуртеттӕ садздзынӕн, помидортӕ, джитритӕ. Ныр уый цӕттӕ у мӕ цӕхӕрадон алцӕмӕ дӕр. Мӕ зӕгъӕд, ӕз садзын мӕ цӕхӕрадонмӕ никӕй уадзын. Никӕуыл. Мӕхӕдӕг. Нӕ зонынц, нӕ зонгӕ куы нӕ кӕнынц, фӕлӕ ӕз уарзын раст ряд. Шнур сывӕрын, стӕй иуӕй-иу хатт фигурӕ скӕнын, трапецитӕ скӕнын, квадраттӕ скӕнын, прямоугольниктӕ скӕнын, ӕддӕ хуымтӕ. Цӕмӕй рӕсугъд уа уый тыххӕй. Иу кӕддӕр мӕм иу чидӕр уӕртӕ нӕ Олгъӕнӕй мын сетки ӕххӕвдис ӕмӕ ӕрбазис ӕмӕ афтӕ Ай, дам, кӕдӕм цӕттӕ кӕныс ацагар уызӕгӕ, ома исты йеддӕмӕ ӕрцӕудзӕн искӕцӕй. Ничи мӕм ӕрбацӕудзӕн, фӕлӕ сӕфты сахуадӕн. Кӕртмӕ ӕрбахӕссынмӕ федта дидинӕг уарзын. Дидинджыты уӕртӕ цӕхӕрадон дӕр афтӕ, уым дӕр дидинджытӕ. Мӕ хуымтӕ сагъд сты уже уӕртӕ нурыйӕ хъӕдындзӕй цӕттӕ сты. Мӕ клубникӕ цӕттӕ у, мӕнӕ ам ӕртӕ сорты мӕн и клубникӕ. Хъӕусоветы куы куыстон, уӕд мӕнӕ хъӕбулты ӕрбацыдысты, ӕмӕ сӕ кӕд ӕрхъуыды кодтат, уым нӕзы бӕлӕстӕ. Ели голубые ӕмӕ уыдон ма мӕ куыст сты. Ӕз сӕ ӕрбаластон кӕсӕгӕй ӕмӕ сӕ ныссагътон. Мӕ дзы уыдис зӕронд акъацитӕ, зӕронд тутатӕ ӕмӕ сӕ куы скалдтон, куы скалдтон, уӕд мӕм уырыс райдыдтой лӕбурын. Мӕ мӕ цы нӕ схуыдтой, вандал, ай махӕн цавӕр хъӕуыхицау у. Мӕ мӕ скорбить дӕр ма скодтой. Мӕ сӕм дзурын, здесь будет красивее, здесь будет лучше. Мадам, да таких, как ты, говорит, было вот здесь бирӕ зӕгъӕмӕ. Стӕй азтӕн ӕмӕ дзы 40, 440 штук роз дӕр ныссагътон. 440 кустиков я роз посадил. Едыздыгӕй администраци. Вот хъӕуы совет уыдис. Стӕй дзы ныссагътон дыууӕ ряды голубые ели. Дидинӕг тынг уарзы. Цы нӕ хуызӕн цӕмӕй. Алцыдӕр дзы и райсы тюльпантӕй райдай, ну раздӕр вӕййынц. Стӕй та уӕд Кстати, подснежник зацвел. Уже сбырди, на? Нӕм ркастӕн. Мӕнӕ ӕрдӕбон кӕсын ӕмӕ уже дидинӕг сӕппӕрста, уже мӕ радидинӕг кодта. Иронау малусӕг хуыйны, нӕ? О. Шейтад розӕтӕ, шейта зӕриддӕр ногтӕ садзгӕ. Ндӕр мӕн ам дӕр нӕ. Мӕ цӕхӕрадоны фӕкусынмӕ куы бафӕллайын, уӕд беседкӕ скодтон. Беседкӕ скодтон, уым фӕбад. Сфӕлтӕ дӕр ис сӕрды фӕхӕрынц, ам дам хорз у воздух. Найӕн это сын бассейнтӕ резиновыйтӕ вӕййаг нӕ вӕййы. Мӕ сын ахӕмтӕ иу цалдӕр балхӕдта сӕ фыд. Ӕмӕ иу зымӕг куы сӕвӕрдтам, афтӕ ауындзгӕ дӕр скодтам сӕры. Ӕмӕ йӕ мыстӕ бахсыдтой. Уаллаз дӕр цы бассейн тӕлхӕмӕ сын йед скодтон бетонӕй бассейн. Ну, кӕйдӕр загъдау, бахӕлдӕр задай мӕхи. Ӕхсынцӕй дон дзы рауадз ӕмӕ цъӕпп-цъӕпп удовольствие какое не получают дети. Олгъодтон хур дӕр нӕ фӕкӕсы. Мӕ сӕрд хорздзинады туджы зындзинӕдтӕ дӕр вӕййы. Зындзинӕдтыл сымбӕлдысты. Ӕмӕ нӕм ахӕм уже мах рӕстӕджы ахӕм зындзинӕдтӕ уыйас. Единственное, дын куы загътон, дӕм кусын куы райдыдтон, ӕз райдыдтон 63 годы кусын. Хиодӕй цалынмӕ пенси рацыдтӕн, уӕдӕй ӕз отпускы никӕддӕр. Санаторий уый зонгӕ дӕр нӕ кӕнын. Мӕ мог бафӕрсай цӕуыннӕ? Уӕд дын ахӕм дзуапп ратдзынӕн. Ер, допустим, мӕ куыст куы ныууадзон ӕмӕ дуне пълӕнттӕ скодтон, мӕ мын уый баззайдзӕн, уый дӕр баззайдзӕн, уый дӕр баззайдзӕн, ме куы нӕ скӕнон, ӕз адӕмӕй дӕр худинаг у. Пообещать скодтон, ме не скодтон. Стӕй дыккагӕй та хӕдзӕрттӕ кодтон. Афтид мыздӕй мӕ не ххӕсттӕн. Мӕ заявление фыстон отпускы, мӕ компенсаци райстон. Кусгӕ та куы мӕ кусгӕ баззадтӕн. Может, уый уый тыххӕй кӕдтӕн отпускы. Мӕм иу кӕддӕр районы хицау афтӕ бакодта, ӕмӕ дӕхицӕй Ёй раппӕлон раппӕлинаг, уый раппӕлинаг бӕргӕ нӕу, бар нӕ, ердӕм фӕсмон нӕ кӕныс мӕ зын кӕнын. Надо в отпуск было уходить, надо отдыхать. А я не отдыхал. Уже ӕвӕццӕгӕн сахар вӕййы. Фос дӕр дардтам. Фос дӕр дардтам. Уыди мӕм По восемь голов ӕртӕ дыхта скъолайы размӕ. Райсомӕй раджы сыстадтӕн, хъомгӕры дыгътон. Скъӕргӕ-иу сӕ лӕппутӕ акодта, Амик хистӕр лӕппу, уый мын тынг ӕххуыс кодта фосмӕ, сӕ бынтӕ сын хафт. Мӕнӕ нулевой там куы бацыди, хистӕр лӕппу, уый мӕ скъӕтмӕ бацыд, уый мӕ цалынмӕ скъола фӕци, цӕуыл ӕххуыс кодта тынг. Бабуин дӕр ме фсинӕн тынг ӕххуыс уыди. Сӕ фӕстӕ мӕнӕн. Так. Это. Амир Савчик Ватик Крашерлау, давай. Ауӕдӕ Хуыцауы ном ссарӕм. Хуыцау табу дӕхицӕн, Хуыцау. Мӕнӕ ацы ртӕ чъири дӕ номыл сты, ӕмӕ кӕддӕриддӕр нӕ кувинӕгтӕ дын барст уӕд. Хорз фӕндаджы фӕстӕ сӕрыгас куыд ӕмбӕлой, ӕнӕниз нӕма сты фыдбылызӕй, дзагармӕй, сӕ зӕрдӕ рухс куыд сӕ фӕндагӕй, сӕ зӕрдӕ рухс куыд сӕ цардӕй, уыцы арфӕ цӕуӕд кӕддӕриддӕр кӕстӕрты. Уастырджи хорз зӕгъӕд. Мӕ йын дзӕбӕх бӕгӕныйӕ куыд бакувӕм, ахӕм арфӕ нӕ уӕд кӕддӕриддӕр. Кӕд искӕм истӕмӕй фӕрӕдысты, уӕд-иу нӕ рӕдыдтӕ ныппарут, ныххатыр кӕнут. Мӕ мӕнӕ амен чи кӕны, уыдоны та аменгӕнӕджы ӕсаход ды иу уӕлӕгъгъӕд у. Нафта хер. Так. Мария, давай. Мӕнӕ минерали дуры кӕмӕт кӕнон. Марин ӕрбадут ма мӕн къам систам, вот фӕстӕ сбӕлдзыстут. Салфетка там машина. Ӕмӕ нӕ Хуыцау хорзӕх уӕд. Йӕ ном ын арт алкӕддӕр дыгачъирдӕй куыд кувӕм, куыд арӕм ахӕм арфӕ нӕ Хуыцау арфӕ у сымах мойгасмӕ дӕр. Амин Хуыцау. Кӕрӕдзи куы нӕ мбарой ӕмкъӕйттӕ, кӕрӕдзи куы нӕ уарзой ӕмӕ куы нӕ мбарой, уӕд се хсӕн цард никӕд рауайдзӕн. Фӕлӕ дзы уарзондзинад куы ӕмӕ дзы куы мбарой кӕрӕдзи, уӕд хъуамӕ афтӕ куы бакӕсай, уӕд дын хъуамӕ дӕ цӕстынгасӕй дӕр дӕ хъуамӕ бамбара. Сылгоймаджы дӕр, стӕй сылгоймаг куы рбакӕса, хъуамӕ нӕлгоймаг дӕр ӕй бамбара. Вот уымӕй сӕйрагдӕр ници царды. Ӕмӕ уӕд уыдзӕнис цард хорз ацӕудзӕн. Фӕлӕ мӕнӕ куыд загъта мӕ разӕй, фӕстӕмӕ куы дзурай, фӕстӕмӕ куы дзурай, иу дзуаппӕн дӕс ныхасы куы кӕнай, уӕд уым цард дӕр нӕ уыдзӕнис, амонд дӕр дзы нӕ уыдзӕнис. Уым цард дӕр хӕлы, стӕй кӕстӕртӕ уый куы уыной, дӕ цот уый куы уыной, уӕд уыдон дӕр афтӕ кӕндзысты. Йой. Ма ер абон узӕхынмӕ кӕрӕдзи уарзут. Зӕгъай ды. Видимо, цӕмӕ зӕгъыс, уый зӕгъай. Уый, уый раст фарста у. Ерыз изӕрӕй хӕрынмӕ ӕз фӕкӕнын, ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсын, кӕд ӕрбацӕудзӕни иумӕ сбадӕм, иумӕ бахӕрӕм, иумӕ фенхъӕлмӕ кӕсын. Фыддӕр афтӕ. Ӕмӕ-иу уый, уый, это, уый, ну, не схоныс ды? Отсюда уже можно делать выводы. Зӕрондыздӕм дӕр. Зӕрондыздӕм, наоборот, по-моему, это дӕр у. Кӕрӕдзиуыл тынгдӕр, хсыл дӕр вӕййынц, о. Афтӕ базон, мӕнӕ, допустим, мӕнӕ хистӕр дӕр чи у, уже шекӕйтӕ кӕмӕн нал и, загътой, доктор аппазан, дыууӕ уды кӕрӕдзийӕн цы фӕуой, уый ничи. Ну и раст у.